Yo, what's up guys, balik lagi dengan aku Martin MP. Oke, kali ini aku lagi mau mukbang mie 8 bungkus tapi berbagai rasa. Dia ada 8 rasa. Oke, mari kita lihat. Nah, ini mie nya guys. Ada 8 bungkus berbagai rasa. Nanti kita masak semuanya. Kita pakai telur juga, ada telur. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Ini tadi yang 8 bungkus berbagai rasa sama telur tadi ada 5, 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Gak usah pakai lama. Let's go. Mari kita mukbang. Sebentar, aku atur lighting sebentar. Let's go. Mari kita mukbang. Sebelum makan berdoa. Kayaknya keasinan guys. Asin. Bentar. Rasanya tuh kayak apa ya? Indomie, rasa Indomie kari, kurang lebih segitu rasanya. Lebih ke rempah rasanya.
Bentar guys, ambil air. Dan ini tinggal kuahnya saja, karena terlalu asin, karena aku nggak bisa habis. Hai guys, makasih yang sudah nonton video aku dari awal sampai sekarang. Makasih banyak-banyak. Jangan lupa subscribe channel aku Martin MP, dan jangan lupa follow Instagram aku juga Martin MP, dan juga TikTok dan Facebook aku. Oke, makasih banyak-banyak yang sudah support channel aku. Makasih banyak-banyak. Sampai jumpa di video selanjutnya. Oke, bye bye.